Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 189 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan, tiswiɛin igerrzen, taḍsa d tnecraḥ, d tukksa n lxiq, tukksa n wul. Bac ad idum leqdic-ayi ur nḥebbes ara, neḥwaǧ ad ɣ-tefkem afud-nwen s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, d waḥid uttekki neɣ l'abonnement ijdiden i widak i mazal ur nettekki ara. Ad rnuɣ ad d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i widak yellan did-neɣ deg mi tebda la chaîne ar ass-a, ttilin did-neɣ, ṭṭafaren-d la chaîne-nneɣ, dima ttafeɣ-d les commentaires-nwen iẓidanen, issefraḥen. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin. Ad nebdu deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Lḥusin seg Wayt Yeḥya Musa, Ldreɛ Lmizan, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Lḥusin. Nnak yiwen urgaz meskin yeččur d iɣeblan deg uxxam-is. Tameṭṭut-is d yemma-s ur d-mmezgent ara. Kul ass d amčečču d iɣeblan d lehmum, iḥṣel meskin amek ara ixdem. Tameṭṭut-is ad s-teqqar hat hat i texdem yemma-k, mi ara iruḥ ɣer yemma-s ad s-teqqar hat hat i texdem tmeṭṭut-ik. Akken akken ttziden lehmum lammi tewweḍ ɣer uxxam n ccreɛ. Ihi bedden-d gar ifassen n lqaḍi, isteqsa-d lqaḍi tameṭṭut-nni. Nni-as a tameṭṭut, ini-d awal aneggaru, d acu i tebɣiḍ? Nni-as nekk bɣiɣ ad ɛelleɣ axxam iman-iw, weḥd-i. Lqaḍi isteqsa daɣen tamɣart-nni. Nni-as i kemm daɣen a tamɣart, ini-d awal aneggaru, d acu i tebɣiḍ? Tenṭeq temɣart, tenna-yas ula d nekk i bɣiɣ axxam iman-iw. Yuɣal-d ɣer urgaz-nni, nni-as i kečči, d acu i tebɣiḍ? Nni-as ula d nekk i bɣiɣ axxam iman-iw. Taseḍsayt tis snat n gma-tneɣ Lḥusin, inna-k yiwen iruḥ ɣer l'armée, yezweǧ dinna. Iqqim din acḥal, s wamek i d-yuɣal axxam baba-s, iwwi-d yid-s tameṭṭut-is. Imawlan-is ur ɛlimen ara almi sen-d-ikka tawwurt seg-s. Nna-yas a yemma, tayi d tameṭṭut-iw, nna-yas din i zewǧeɣ. Tenna-yas amek a mmi teǧǧiḍ tullas n taddart-ik d tmurt-ik tuɣeḍ taberranit? Inna-yas labud tayi a yemma tesqam-iyi-d baṭel, ur xsireɣ fell-as kra. Kulci yexleṣ din deg l'armée. Nna-yas ya mmi, akka ɛad meqqar tilaq teǧǧiḍ-as-d tayi i gma-k, truḥeḍ ad ternuḍ tayeḍ i kečči. Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Lḥusin. Inna-k yella yiwen yesɛa lǧiran-is bezzaf, sugten-ten, tmeqqten. Taɣawsa neɣ lḥaǧa i d-ẓran ɣer ɣur-s ad tt-id-ssuturen kul ɛeṭṭla, s-qqaren efk-aɣ-tt-id, rḍel-aɣ-tt-id, lammi dayen kksen sser iɛya deg-sen. Lammi d yiwet n tikkelt yuɣ-d afrijider, iggull almi ffer-it ur t-ẓrin lǧiran-is. Xersum iǧǧa-t deg tkerrust ur t-id-issufeɣ ara, iruja lammi yesserser yiḍ gnen akk medden. Isker-d imir arraw-is, ruḥen ssulin-d afrijider-nni s tuffra ḥedd ur yeɛlim. Lammi d taṣebḥit, ikker-d iteddu ɣer lxedma kan, tmuger-it-id yiwet n temɣart d lǧiran-nni. Nni-as ṣbaḥ lxir a mmi, d aseɛdi d amerbuḥ ufrijider-nwen, ttxil-k ma ur teḥwaǧeḍ ara akarṭun-nni efk-iyi-t-id. Taseḍsayt tis rebɛa n gma-tneɣ Lḥusin, inna-k tella yiwet n terbaɛt qqimen akka ttqeṣṣiren, lammi d-jebden tameslayt f leqdic n uxxam d lemɛawna n lxalat. Inna-yas yiwen, nni-as wellah nekk ay aytma ar ttɛawaneɣ tameṭṭut-iw. Nnan-as deg wacu? Inna-yas ttɛawaneɣ-tt deg usegwi. Inṭeq wayeḍ, inna-yas ula d nekk wellah ar ttɛawaneɣ-tt deg usired n lemwaɛen n yeqbac. Inṭeq wis tlata, inna-yas ula d nekk ttɛawaneɣ-tt deg useyyeq. Lammi d wis rebɛa, inna-yas ula d nekk ttɛawaneɣ-tt. Nnan-as amek i tt-tettɛawaneḍ? Inna-yas ticki qqimeɣ akka f ukanapi, yili tameṭṭut-iw tewweḍ-d s uneccef ddaw iḍarren-iw, awellah ar refdeɣ-ten. Ur qebbleɣ ara ad tt-ɛettbeɣ meskint. Ad nuɣal tura ɣer tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ɛumar Bucakir seg temdint n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛumar. Inna-k yella yiwen umɣar d ameqqran, iɛedda deg 80 iseggasen deg leɛmer-is, meskin dayen tfuk tezmert-is, yettnahlak. Yiwet n tikkelt yuṭen, izad fell-as lḥal almi yeɣli ɣer lqaɛa, teṭṭef-it lɣemma, ur d-iwwi s lexber i yiman-is. Ɛeddan warraw-is, ddmen-t ɣer sbiṭar. Mi s-xedmen akk d acu i s-ilezmen, idkul-d, iẓra-d tafat tceɛɛel, leḥyuḍ d lqaɛa d izedyanen, imdanen, ṭṭebbat akk d tfermelyin, lsan-d akk lqecc d amellal d acebḥan. Taswiɛt kan iẓra-d mmi-s iteddu-d ɣer ɣur-s. Nni-as yah, ula d mmi daɣen ikcem-d ɣer lǧennet? Nek mi d-iwweḍ wass n 14 deg furar, le 14 février, lmunasaba imi qqaren Saint Valentin, yiwet n tmeṭṭut tecreḍ-d f urgaz-is, nni-as i lmend n wass-ayini, bɣiɣ ad yi-taɣeḍ lkadu d azeggaɣ, iɣellef s lkaɣeḍ d azeggaɣ. Argaz Rebbi imir iruḥ ssin ssin, iwwi-yas-d abagiṭ lkacir. D tid tiseḍsayin i ɣ-d-ceyyɛen waytmaten-nneɣ, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Kunwi daɣen ma tesɛim tiseḍsayin akka sɣur-wen d tijdidin, sseḍsayent, ceyyɛem-aɣ-tent-id ad tent-id-nesɛeddi, ad sent-slen akk Leqbayel, Tiqbayliyin, anda ma llan, akken ma llan. Tura ad s-kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekki. Nni-ak yiwen isteqsa ameddakel-is, Nni-as, yeɛni tumneḍ s ddimuqraṭiya, la démocratie? Yerra-yas-d, nni-as, awah, ur umineɣ ara s-yes. Iɛawed iseqsa-t-id umezwaru, nni-as, ayɣer, iwacu yeɛni? Yerra-yas-d, nni-as, cfiɣ ceffu n temẓi, yiwen wass n lexmis neqqim-d leɛca akka ɣ imensi, nekki d rebɛa wayetma akked yemma d baba. Nni-as, nniɣ-d baba azekka d lǧemɛa d rreppu-inu, kunwi daɣen ur teɣɣarem ara, ad nruḥet azekka uxxam ɛemmi-twen neɣ uxxam xali-twen, anda wen-yehwa. Ittusemmi ssextareɣ d ddimuqraṭiya. Nni-as, imi nekk d wayetma merra nettḥibbi ɛemmi-tneɣ akter xali-tneɣ, nenna-d merra yiwen wawal ad nruḥ ɣer uxxam ɛemmi-tneɣ. Anagar yemma i yebɣan ad truḥ uxxam n yemma-s, ttusemma axxam xali-tneɣ. Xersum tiget zzig-neɣ, akken i s-qqaren deg la démocratie, la majorité, nvuṭi akkit ad nruḥ uxxam ɛemmi-tneɣ. Dayen tefra, negzem awal. Lemmi d azekku-ya, taṣebḥit wass n lǧemɛa, tessker-aɣ-d akk yemma-tneɣ, tenna-ɣ-d, ayaw a tarwa, ayaw kkret heyyit iman-nwen, lset lqecc-nwen, ad nruḥ ɣer uxxam xali-twen. Nemxeẓẓar akk nekki s wayetma, neqqim newhem, nṭall ɣer baba-tneɣ, nufa-t isteɛmel am akken iqerra aǧernan ur iɛlim i kra. Nni-as, wellah, deg imir ar ass-a i ɛelmeɣ belli d lekdeb, ur umineɣ ara tella ddimuqraṭiya. Nni-as yiwen, ticki tameṭṭut tettɣecca, tezɛef, teɣli f arraw-is s teɣrit. Akken kan ara tfak tiyiti, ad teqleb ɣer urgaz-is, ad s-tini, i kečč tura, d acu i tebɣiḍ ad k-t-id-ɛelleɣ ad teččeḍ? Nni-ak win imir ad s-d-irr akken s lxuf, ɛell-iyi-d kan lwajed, ayen illan ad t-ččeɣ. Nni-ak yiwen d axeḍḍar, iwwi-d lbatenǧan, issers-d ikuja-ines akka rrif n ubrid, yettraǧu. Batenǧan, win mi qqaren s lefransi l'aubergine. Netta ladɣa lbatenǧan meḥsub ur ittnuz ara nezzeh am lxeḍra naṭnin. Deg mi d-ires ṣṣbeḥ arma d tameddit, ḥedd ur yuɣ fell-as, yeqqim yettɣecca, yeččur wul-is. Lemmi qrib ad iruḥ, tɛedda-d yiwet n teqcict akka d tamessast, d tazuxxit. Testeqsa-t-id akken s tmechhebt. Nni-as, a ɛemmu, nni-as, d wayen mi qqaren akkenni batenǧan? Win akken idemmer wul-is yerra-yas-d. Nni-as, awah xaṭi, nni-as, wayi d lbanan, d jedd n baba-s i yemmuten yelsa tebrek deg leḥzen. Netta yenna-yas-t-id akken s rregmat. Taseḍsayt-agi terǧemxet-id ɣer yiwet n tseḍsayt, ttɛawaden-tt-id deg tmurt n Maṣer. Nni-ak yiwen urgaz d aceɛbi kan akka-yi, iqqim ittmeyyiz deg temɛict anda tewweḍ tmurt. Iẓra leɣla tecɛel tmes, anda iɛedda ḥedd s lican, lpisṭu, iddiguti yeččur wul-is, iɛedda iɛeyyeḍ deg tlemmast n ubrid. Nni-as, inɛel kada wa kada lḥukuma tamesbaṭlit tamerxust. Din din wejjmen-tt la police, qqnen-tt s les menottes. Asmi iɛedda deg uxxam n ccreɛ, iṭṭef abugaṭu, l'avocat. Mi s-d-iṣaḥ wawal i l'avocat-ines ad d-issiwel, ibedd inna-yas, a sidi lqaḍi. Nni-as, argaz-ayi wekklen akka-yi, ulac fell-as ddalil ibanen belli iqsed-d tamurt-nneɣ, lḥukuma-nneɣ. Ur d-iferreẓ ara netta i lḥukuma, ur d-iqsid ara tamurt-nneɣ s yisem-is. Nni-as, izmer lḥal iqsed-d lḥukuma n Marikan, neɣ lḥukuma n Legniz, neɣ lḥukuma n Wudayen. Irra-yas-d lqaḍi-nni, inna-yas, a mass, ur sdaray ara iṭij s uɣerbal. Wayi d ayen ibanen, d lḥukuma-nneɣ kan i d-iqsed. Yak anagar lḥukuma-nneɣ i d tamesbaṭlit d tamerxust. Nni-ak yiwen yuɣ-d aqjun aṭarus i ṣṣyaḍa. Tikkelt tamezwarut i t-iwwi did-s ad iṣeyyed deg teẓgi, neɣ deg umadaɣ, neɣ deg lɣaba, anagar i yejbed deg temkuḥelt-is kan i tiri, aqjun-nni irwel, aziɣ ittaggad lbaruḍ. Yuɣal-d imir bab-is ɣer win i s-t-id-izzenzen akken. Nni-as, a gma-tneɣ, nni-as, aqjun-ik yettaggad lbaruḍ. Nni-as, nekk i ṣṣyad i t-ḥwajeɣ, ma ur d-teṣṭaḍ ara i wacu-t? Yerra-yas-d winna yesseɛraq-as-tt. Nni-as, awah, mazal-it kan d ameẓyan. Ad iqqel ad yaɣ tanumi kan, ad s-tekkes tugdi-nni, ad ikkes lxuf-nni zzi-s. Nni-as, meɛna ad k-d-iniɣ yiwen n ttawil ur ittɛeṭṭil ara ad s-ikkes lxuf-nni. Nni-as, ruḥ anda tella tmeɣra, awi-t did-k, ad innam d lbaruḍ kan, dayen, maɛac ad yagad. Tuɣ iwwi-d lḥal ussan-nni yakan d anebdu, d ṣṣif, caṭent s tmeɣriwin. Anda i tella tmeɣra, ad t-yawi ɣer dinna. Sin akin, irra-t-id daɣen ɣer teẓgi, ad t-ijerreb ma yella dayen. Ijbed kan ɣef temkuḥelt i tiri, aqjun-nni iserreḥ-as s uslewlew. Nni-ak yiwen urgaz isteqsa wayeḍ. Nni-as, wa tt-ilan tmeṭṭut-in tacemtant? Yerra-yas-d. Nni-as, lɛar d tameṭṭut-iw. Wayeḍ-nni imir inneḥcam. Nni-as, ah, semmeḥ-iyi kan a gma ɣelṭeɣ. Yerra-yas-d wayeḍ. Nni-as, kečč ur teɣliḍeḍ ara, i iɣelṭen d nekk i tt-yuɣen. Ad d-uɣaleɣ tura ɣer tseḍsayt deg-s taḍsa d lefhama. Nni-ak yiwen umɣar d ameqqran, meskin arraw-is kul ass ttlawamen-t-id. Qqaren-as deg leɛmer-t a baba ur ɣ-texdimeḍ ayen ilhan ur ɣ-tejniḍ. Akken akken lammi d asmi yettkerrib teḥḍer-it-id lmut. Zzin-as-d akka warraw-is, netta yeṭleq deg wusu, yenna-yas: "A wladi, sɛiɣ yiwet n sserriya, ur tt-id-iniɣ acḥal aya, jemɛeɣ-tt kan deg wul-iw." Yenna-yas: "Ad ken-sɛelmeɣ a tarwa, jemɛeɣ-awen yiwen ugerruj, yiwen n lkenz d ameqqran, meṭleɣ-t ddaw uxxam." Ifuk-d awal-aya kan, yessufeɣ ṛṛuḥ. Lammi t-meṭlen, uɣalen-d warraw-is ɣer uxxam-nni, hudden-t merra. Ssulin-d yiwen ufniq annect-ilat. Mi t-ldin ur ufin ara deg-s idrimen neɣ lwiz neɣ ddheb. Anayer yufan iccer lkaɣeḍ, yura deg-s: "Ma la tellim d irgazen, ɛawdem i uxxam-a, bnum-t-id s wadda." Tenna-yas tmeṭṭut i urgaz-is, tenna-yas: "A lukan ad turareḍ luṭu, ad trebḥeḍ 1 milyun n dular. Azekka-ya kan ay xeṭṭfen la mafia, ad k-d-cerṭen 1 milyun-nni n dular ad sen-tt-id-tefkeḍ. Amek ara txedmeḍ?" Irra-yas-d urgaz-is, nni-as: "Oh," nni-as, "zeɛma ad teḍru tayi? Ur ḥsiɣ ara zzher ad d-icejbu f umdan sin iberdan akken f tikkelt." Nnak yiwet n twacult, argaz d tmeṭṭut d tmanya n dderya-nsen. Ur sɛin ara axxam, d lekra kan ay kerrun. Lameɛna ɣer taggara-nni mi d-isɛa xilla d dderya, ttgamin imdanen ad sen-ssekrun, ugaden f lḥara-nsen ad sen-tt-swiɣen. Ad iqelleb, ad iqelleb alma yufa-d, ad t-id-sseqsin kan f acḥal yesɛa d dderya, ad sen-yini tmanya, ad ggamin. Netta ladɣa d lmudiyen ur yebɣi ara ad iskiddeb. Ixemmem, ixemmem, yufa-d lɛefsa. Iqelleb almi d-yufa axxam i lekra. Ikker-d ṣṣbeḥ, issefhem tameṭṭut-is. Nni-as: "Tura kemmini, ruḥ awi sebɛa n warraw-im ɣer temṭelt ad teẓrem baba-m ad t-iṛḥem Ṛebbi." Iṭṭef-d ɣur-s yiwen n mmi-s, wis tmanya, msaɛafen, ruḥen ɣer ukerray-nni ara sen-issekrun. Bdan imir ttmeslayen, ttemseqsayen f lḥara-yi, f lekra, amek. Isteqsa-t-id bab n uxxam-nni. Ini-as: "Acḥal i tesɛiḍ d dderya?" Ini-as: "Ɣur-i sebɛa lwacul, ahna deg temṭelt rnan ɣer yemma-tsen. D wayi d wis tmanya d amaẓuẓ, wwiɣ-t-id didi." Iqbel imir bab n uxxam-nni, ikteb-as leɛqed. Lmi d-ffɣen ɣer berra, argaz-nni yenna-yas i mmi-s, ini-as: "Nniɣ-ak a mmi ɛziz, ur k-terri ara tmara ad teskiddbeḍ, issin kan amek ara textireḍ imeslayen." Aya tura, cciṭan ur ittwillih ara ɣer lɛefsa-yi. D tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ad ɣ-d-tinim deg les commentaires anita taseḍsayt i wen-iɛejben akter n tiyaḍ. Mebla ma ttuɣ ad ken-d-smektiɣ, ur ɣ-ttcuḥḥut ara f les j'aime, les commentaires, d upartaji, d merci, d l'abonnement i ijdiden i mazal ur ttekkan ara. S wakka ara yettɛellem kan lkuraj i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-a i wen-d-rennuɣ ad ken-d-sseḍseɣ. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.